else. Come out a everybody else. Come out a mi house. All right, it happens every Friday. We get three contestants. They get a minute to perform, minute each. And my judge here, Sakina Doe, will judge them out of five. I don't know if we're gonna take any calls. Not certain we have enough time. But our first contestant is Twarnis. Run the track. Yeah. Let us come before with thanksgiving, exalted with music and song. Most High, officially. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise to the Most High. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise to the Most High. So many things in the world to be thankful for, but my life is the first thing. Jah Jah never leave I. Food on the table and the water when I'm thirsting. Protect me from the evil ones. We be the enemies around the corner, dem lurking. In Selassie I am certain. Mommy tell mi seh mi blessed when dem tell mi man. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise. All right, Twarnis. Out of five. 3.5. 3.5. Next contestant is Kim Possible. There she is. On cartoon. Run the track, run the track, run the track. Good morning, Smile Jamaica. Mi seh Neville, last night mi check Fernie's phone and mi see him a text the same girl from the road. Yuh want mi tell him? Yuh deaf? Pack up yuh things and left. Yuh a crosses, yuh a problem, yuh a stress. Mi cyaan deal wid yuh carelessness. Come out a mi house and gwaan. Mi nuh know weh yuh deh yah so long. Tek up yuh bag and leg off a mi hand. Leg off a mi hand. Tek up yuh bag and leg off a mi hand. Find out yuh never did real all along. Nuff time mi buck up pon yuh a woman. Why yuh fi hurt mi so long and mi stay? Yuh don't even waan change yuh ways. Mi blood a boil fi yuh, mi heart still a race. The amount a time yuh mek mi and girls a trace. Excuse me, come out a mi face, come out a mi house. Yuh deaf? Pack up yuh things and left. Yuh a crosses, yuh a problem, yuh a stress. Mi cyaan deal wid yuh carelessness. Come out a mi house and gwaan. Mi nuh know how yuh come yah. All right. Come out a mi house and left. Oh gosh. How much you give Kim Possible? Yeah. You know, it's just a vibe. It's just a vibe, but mi woulda give her the 3. Mi woulda give her the same 3.5, you know. 3.5. God no, 'cause the vibe have mi. All right, she call up Furnace name already. Well, Furnace is the final contestant. Here's Furnace. Run the track. Run the track. TV Nation, good morning. And mi a seh a roll out, yuh know. And we a roll poverty out a we life this morning. Mi haffi get yuh out a mi life, poverty. Out a mi life. Catch it. Mi seh, move, stop follow mi, yo, poverty. Stop follow mi now. Mi can't help you, you can't help me. Love mi, mek mi prosper, mi a Jah Jah pay mi. Mi seh, move, stop follow mi, yo. Stop follow mi now. Mi can't help you, you can't help me. Love mi, mek mi prosper, mi a Jah Jah pay mi. Mi remember the days dem quite well when things with mommy never start well. It pain mi heart, mommy go through the struggle. Fi see mi become the man she deh pon the double. Hard work, my mommy labor. Foot get tan while she mek the paper. Mi cry to miself. Mi seh, "Mommy, don't worry, 'cause mi must mek yuh greater." Move, stop follow mi, yo, poverty. Stop follow mi now. Mi can't help. Yeah, yeah, yeah. Look, now, mi nah go do this, yuh know. I think if I give him 3.5 too, it's well deserved. So I'm going to take it out of my hands and give it to the next musical person here. Chatty G, I forgot. I think you're gonna break the tie. She give everybody 3.5. Who yuh seh, Chatty? Come, Chatty, are you in the music Really? business? Yeah, really. You know, really want me give my opinion? Yeah. Yes, no, we just want you say who win. Him. First man, Twarnis. Twarnis. All right, so Chatty G. We taking any calls, by the way? No calls? No calls. So Chatty G says Twarnis. Is the winner. So Twarnis will take us out. Congrats, Twarnis. Though. The rest I don't know. Kim Possible, mi like how yuh run out the man out. Yeah, go on with that thing. Is that it? Be good to someone. Have a great weekend. And Twarnis. Love and light, folks. Love and light. Buckle 'em, flickle 'em, bloom, bloom. Yeah. Let us come before him with thanksgiving. Exalt him with music and song. Most High, officially. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise to the Most High. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise to the Most High. Hey! So many things in the world to be thankful for, but my life is the first thing. Jah Jah never leave I. Food on the table and the water when I'm thirsting. Protect me from the evil ones. Reveal the enemies around the corner, dem lurking. In Selassie I am certain. Mommy tell mi seh mi blessed when dem tell mi mother. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. And thanks and praise to the Most High. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you save me many times. Thanks and praise to the Most High. Hey! See dem try to fight me just to please their ego. They should know Jah Jah follows me anywhere that we go. Bricks they throw. Hey! Comes the foundation to my blessing. Hey! Ain't no need stressing. Jah alone, my problems confessing. Now I see the good works. That's why every time, any and every time, Jah Jah, you've saved me many times. Thanks and praise to the Most High. Give thanks every time, any and every time. Jah Jah, you've saved me many times. Thanks and praise to the Most High. Officially.